a se mafuaaga moni na e fai ai o a'u. Faailoa mai lou alii lou finagalo ma manu o maua lou ola lou alii e faailoa mai ai lau auauna. Sa ou faalogo ma le totoa, a o lauga lau upu e lau auauna. Na malepe ai lou fatumamali'i loi mata ona o lou alofa lou alii e faafetai lava i lou alofa. Ua ou sau ea samo mai i lou fale. E muamua ona toe faatalofa atu i le tatou aiga pele i lenei vaega o le afiafi. Lea ua 23 minute e tea ai le itula e 4 o le faauiina lenei o tatou manaia o le manava o galuega i afiafi taitasi. Ia aua foi le agai atu o si o tatou atunuu i maota ma laoa aemaise o le feagai ai o i latou ma galuega i lenei vaega o le afiafi. O le mea la lea e faatalofa atu ai i tatou aiga i luga o upega tafailagi aemaise o so o se maota ma so o se laoa lau faafofoga mai mua mai Samoa i le suafa aulelei o Iesu e faatalofa atu ai lau polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo le tauatai, malo le faatoetoe foi i tiute ma faiva o lenei aso e le faigofie, ae faafetai i le Atua ua faigofie mea uma o lona faatasi mai ia te i tatou. Ia i latou uma lava na ususeu foi i lenei aso i galuega, malo le onosai, malo lea ua tatou mapu mai foi i galuega o lenei afiafi. Viia ma viia o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, toe taitaiga ma le manuia o lo outou soifua i aiga, aemaise foi i latou lea ua agai atu i fale faigaluega i lenei vaega o le afiafi. Malo le tatalo, malo le taputapuai, malo foi le tui o le tatou tapuaiga, ia aua se manuia o aiga, nuu ma ekalesia, ae silisili le finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai. E le faagaloina le faatalofa i tatou sponsors uma lava o lo o lagolagoina lenei misiona, tuu mai foi la outou tauau aua le momoliina o le talalelei i so o se tuluiga o lenei lalolagi. Malo faafetai. O le matou tatalo, faamanuia tele le Atua e tusa ma la outou galuega fita aemaise o galuega lelei o lo o fesoasoaniina ai le tatou misiona. E faatalofa atu foi lenei vaega o le afiafi i tama ma tinā matutua o lo o faia le faiva o Fupo, ia e pati lima, pula le ulaua le tapuaiga a Samoa, malo faafetai. Viia le Atua i lo outou soifua auauna, ia aemaise foi o lo outou faanonomanu i le Atua ina ia manuia o tatou aiga. Faafetai feoi o le talalelei, ao faalupega i so o se fatafaitaulaga, ia i la outou pitolaau o lo outou tu pea i Matagiolo ma alagaina pea le savali o le talalelei i lea aso ma lea aso. Viia le Atua i lo outou tiute fai, e le faigofie i le ao ma le pou, ia e siitia le lafu mamoe aemaise o nuu ma alaalafaga, faapea foi si o tatou atunuu pele o Samoa ina ia i ai pea le filemu o Keriso. Nei afiafi, ia, see atu le tatou faatalofa i si o tatou aiga i luga o upega tafailagi. E faatalofa atu le tatou polokalame anatogia lenei vaega o le afiafi mafuta mai Laulii Amerika Samoa. Ia, malo soifua manuia Ana, malo foi le tauatai i lenei aso, faafetai le lagolago, faafetai foi le auai mai i le tele o tatou polokalame, viia le Atua. Faatalofa atu foi i le uso a auauna, Josio, viia le Alii, manatu lena ua lamalama faaiu foi galuega o lenei aso. Ia manuia le agai atu i maota ma laoa o lenei vaega o le afiafi. Jay Brown, Jimmy Viliamu, faafetai tele uso, manuia foi le feagai ma tiute fai o lenei afiafi, manuia fuafuaga o totoe, viia le Alii, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga faapea foi si ou tuafafine aulelei, Ua le mamae Nancy Agalelei Agalofa, viia le Atua. Malo faafetai le auai mai. Ia, talitonu lena ua fai lau kuka, lea ua e taunuu i lou maota ma lou laoa. Ia, vaai lelei se kuka aua le tausiga o le aiga i lenei afiafi. Ia, manuia foi afiafi faleaiga i si o tatou atunuu. Ia, e i ai le talitonuga, ia, o le a tatou agai loa i le upu a le Atua i lenei afiafi. E pei ona i ai le tatou tusi faitau lena ua e silasila mai ai i luga o le tatou screen. Ia ma le tatou autū, faapena foi ona tatou talatalanoa i lenei afiafi, ona o le, o le sili o le, o le aoga o le usiusitai, e sili lea i mea uma lava, i so o se mea pei ona aoaoina i tatou e le upu a le Atua, e le o le taulaga a o le usitai. Ia, e sili foi lea, le usitai lea, i le gao o le mamoe po'e. Ia le Alii. So, se toe faamanatu ma se toe fagu ia te i tatou uma lava, fanau, o matua, fanau a le Atua, e sili le usitai i loo mea uma. Ia, faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi i le susuga ia Solofua Ioane, le uso a auauna, manuia foi fuafuaga totoe i lenei afiafi. Ia, manuia foi le feagai ma aoaoga lenei po. Susuga Taitai ia Ulale Nafuta Ulale, malo le soifua manuia. O le tatou faasoa la lena lenei afiafi, o le manaia o le manava o galuega, se i toe faamanatu ia te i tatou le aoga ma le silisili o le usitai e maua ai e tatou faamanuiaga e tele, e auala mai ai manuia o le Atua ia te oe ma lau aoga, o lau galuega, o lau kamupani, o lau fanau, o lou aiga, o lou valaauina, aemaise o so o se taumafaiga o lo o tatou taumafai ai, o le ki o mea uma o le soifuaga o lo o tatou auauna ai nei i le Atua, o le usiusitai. E le gata e usitai fanau i matua, e usiusitai tatou uma i o tatou taitai, e usitai foi tatou uma i pule ua tofia mai le lagi e le Atua. Ia le Alii, talofa atu mama mau Samoa. Ae silasila la i le tatou Tusi Faitau i lenei afiafi, o le faigofie ia, le aoao mai o le Tusi Paia ia te i tatou, fai mai ia tatou tausi i poloaiga uma a lo tatou Tama. Aua ne i tuulafoaiina e tatou lea, le upu e aoao mai e o tatou tinā ia te i tatou. O lo o talanoa i fanau, lou atalii e, ia e tausi i poloaiga a lou tamā, aua foi e te tuulafoaiina le upu e aoao atu a lou tinā. Amuia oe talavou pe afai o lē soifua ou matua i le taimi lenei, maise foi le tatou aiga, fai lea e soifua tuaa, amuia i tatou. Aisea? Lou atalii e, ia e tausi i poloaiga a lou tamā. O le sili lea ona tāua o le usitai, o le usiusitai. O le tausi lelei o lea, o le poloaiga ua aumai e le tamā, leaga o le tamā ma le tinā, o ia o lea, o ia o suli vaaia o le Atua i totonu o aiga. Fai mai la ia o le faaumaga o le fuaiupu lena i ai, Aua foi atalii e te a, tuulafoaiina le upu e aoao atu a lou tinā. E i ai nisi taimi pei e ignore e tatou fanau tinā i le tele o taimi. Ia, po o tatou foi aiga e le aoao mai a tinā ia te i tatou. Ia, ae sili ona tatou sili ona tatou tausi i poloaiga mai o tatou tamā. Aua foi ne i o tatou tuulafoaiina le upu e paʻū mai o latou fofoga. Aua foi ne i o tatou tuulafoaiina lea, le aʻoaʻo mai a le tinā. Viia le Alii. O le manaia la ma le matagofie o le upu a le Atua mo i tatou i taeao nei, ina ia fai ma, ia fai ma fusi e le aunoa i lou loto, ia asoa i lou ua, a oo le taimi e te savali ai a, O le poloaiga lea ma le upu a lou tinā e aoao mai, e taitaiina ai oe. Pe a oo i le taimi e te savali ai a e moe, fai mai le tala a le Tusi Paia e leoleoina ai oe. A e ala, fai mai a, e tautala ai oe. Viia le Alii. O le tagata la e na te talia ma tausi lelei poloaiga a lona tamā, ma na te lē tuulafoaiina le upu e aoao mai e lona tinā, o le tagata la lea o se tagata e manuia. E le gata e manuia lona olaga, e manuia lana fanau, fanau a lana fanau, o lona siosiomaga, o ia o se tagata e manuia. Aisea? A foi le fai mai ia fusi ai lea, ia fusi ai i lou loto e le aunoa. Ia asoa i lou ua, a oo i le taimi e te savali ai, e taitaiina ai oe lea i le poloaiga a lou tamā. E taitaiina ai oe lea i le upu na aoao mai ai oe e lou tinā. A oo i le taimi e te moe ai, fai mai a, o le upu lea ma le poloaiga lea e leoleoina ai tatou. A oo i le taimi e te, te ala mai ai, fai mai a, e te tautalatala ai ma oe. Viia le Alii. O le taua la lena o le aoao mai o le Tusi Paia ia te i tatou, o le sili o le aoga o le usiusitai. A, ia po o lena e faapuupuu atu faapena, o le sili o le usiusitai. Laualuga i mea uma i le soifuaga lenei tatou te i ai, o le tatou usiusitai. O le a le faatinoga o le tatou usiusitai? Tausi i poloaiga a lou tamā. Aua ne i o tatou tuulafoaiina le upu e aoao mai e o tatou tinā ia te i tatou. Leaga tatou te manuia ai. E i ai le talitonuga lea mai mua mai nisi o tuaa o si o tatou atunuu, lea ua latou sapaitali manuia, lea ua latou inu malie i faamanuiaga a le Atua. Nisi o i latou ua oo i luga o le 90, 100 tausaga, o faamanuiaga ia a le Atua ona na latou a, na sili ia te i latou le usiusitai, na latou tausi i poloaiga a lo latou tamā, na latou te le i tuulafoaiina foi le upu na aoao ai i latou i o latou tinā. Ia le Alii. O le matagofie la lena o le usiusitai ma le faalogo lelei i tamā ma le tinā. Wow. Ia fusi ai e le aunoa i lou loto. Ia asoa ai i lou ua i aso uma. A oo le taimi e te savali ai, e taitaiina ai oe. A oo le taimi e te moe ai, e leoleoina ai oe. A oo le taimi e te alafa'i mai ai, femeia, e te tautalatala ai ma oe. Viia le Alii. Ia, tai pei o le mau foi lea le Tusi Paia o ao le tama e tusa mo ona ala ona matua e le toe tea ese ai lava. E faapena uma lea lo'u atalii. Ua'i mai au taliga i le aoao atu a lou tama ia te oe. O le matagofie la o le upu a le Atua mo i tatou i le afiafi lenei. Manaia o le manava o galuega. Auā o le poloaiga lea, fai mai o le sulu lea ma le upu e aoao atu. O le malamalama lea, o le aoaiga foi na aoaoina ai tatou, o le ala o le ola lea. Viia le Alii, o le matagofie o le upu o le Atua, fai mai, ina ia leoleo ia te oe ai mea leaga uma lava, e oo lava i le a? E oo lava i le fafine e te lua nonofo, po o le tagata ua, ua, ua aumai e le Atua ia te oe. Ia, e faatusa foi lea i le tagata leaga. Fai mai ina ia leoleo ia te oe ai le fafine amio leaga, ai le laulaufaiva molemole o le fafine ese. Viia le Alii. Upu na le Tusi Paia le totonu o le tatou Tusi Faitau. Oh. Mai aua ne i aua ne i naunau lou loto i lona lalelei. Aua ne i maua oe i ona laumata. Aleluia talavou. Vaai nei te i ua e naunau i le lalelei. Vaai nei te i ua e naunau i le lapopoa o laumata. Viia le Atua. Ngai totonu i ngā le upu a le Atua. Amene. A o le poloaiga o le sulu lea, ma le upu e aoao mai ia te i tatou, o le malamalama lea, o le aoaiga o le ala o le ola lea. Ina ia leoleo ia te i tatou ai le fafine amio leaga. Leoleo ia te i tatou lea i le laulaufaiva faaoleole o le fafine ese. E le faapea ua talanoa atu le tatou polokalame ua faatusa i fafine, leai, o le ata o le fafine amio leaga ma le ata o le fafine ese, O loo talanoa i le tagata amio leaga. Ia le Alii. O le tala a le Tusi Paia, aua ne i a, aua ne i naunau lou loto atalii i lona lalelei. Aua foi ne i maua oe i ona laumata. Viia le Alii, leaga e iu ai ina malaia i tatou. Ah, viia le Atua. Praise the Lord. O le tagata poto, o le tagata e sili i lona loto le usiusitai, tausi i poloaiga a lona tamā, e na te lē tuulafoaiina le upu e aoao mai e lona tinā, e le seʻegofie la i le lalelei. E le seʻegofie i le polonti o le ulu. E le seʻegofie i le manaia o le piniki mai o alafau. Amene. Aleluia. Praise the Lord. Ae fai mai e a, o le tagata e na te teuina i lona loto e le aunoa, e asoa i lona ua. Viia le Alii. Viia le Atua. O le matagofie lea, o le sili o le usiusitai. Tausi i poloaiga a lou tamā, aua ne i galo ia te oe upu a lou tinā. Ia masalo le tatou, tatou aiga o lo o maimoa faafofoga mai lenei afiafi. Ailoga e galo ia te oe le aʻoaʻo o ou matua ia te oe. Mai lava i lo tatou tuputupuaʻe lenei soifuaga tatou te i ai. Ailoga e galo ia te oe upu a ou matua. Ailoga e galo ia te oe fautuaga. Ailoga e galo ia te oe mea lelei na aʻoaʻoina ai tatou. Viia le Alii. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e vave lava le tatou manai i lenei afiafi. Viia le Atua, afai e savali se tagata i luga o malala ola, e le mu ai ea ona vae, a ua ola. Aleluia. Viia le Atua. E faapea foi lea, le ua alu atu i le ava le late tuaoi, o ai se tago ia te ia, e le faasaoina o ia. Oka o kae sole. O le sili o le usiusitai, o le loloto o le tatou mana i lenei afiafi, o le lelei o le aʻoaʻoina o i tatou, o le tatou tausi i poloaiga o tatou matua ma le upu e aʻoaʻo mai o tatou matua ia te i tatou. Ea, e le faapena ona mu ai o tatou vae pe a o le taimi tatou te savavali ai i luga o le luga o malala ola. Malala ola o le ata lea o le, o le ata o tofotofoga, o le ata o faaosoosoga o le, o le tatou savaliga o lo o tatou i ai nei. Viia le Alii, aga e fai mai ai le upu a le Atua, e faapea foi le ua, ua alu atu i le ava le late tuaoi, ai se tago ia te ia, e le faasaoina o ia. Amene. Viia le Alii, ia lena, na e silafia lea tatou aiga. Ah. Viia le Alii, silafia lea tatou aiga. O le soifuaga lea tatou te i ai, na tatou ola uma mai lava i Samoa, le atunuu e pele i o tatou loto, na tatou tuputupu mai ai, e leai se mea e galo. E le galo le sasa a le tamā, e le galo le ote a le tinā, e le galo amataga iti, e le galo aso o le mativa, e le galo le taumafaiga o le aiga. Ae a, lea ua sapaitali manuia o le Atua, ona o le a? Silisili o le usitai. Ia le Alii. O le upu la lena a le Atua mo i tatou. Fai mai le isi mea manaia na i ai i le upu a le Atua. E le inosia le gaoi pe a gaoi o ia e tali ai lona manava ina ua fia ai. Oka, ia, o le a sau faafofoga? Viia le Alii, e le inosia le gaoi pe a gaoi o ia e tali ai lona manava ina ua fia ai. Viia le Atua, ae fai mai la le tala a le Tusi Paia, ae a maua o ia, ona taui atu lea e ia ea, e taifitu, na te avatu ai oloa uma o i lona fale. E se foi ia le aoao mai o le Tusi Paia ia te i tatou. Ah. Amene. Fai mai la ia, ae a maua o ia, lona uiga e toe taui atu, e fia, e taifitu. O le ata lea o lo o faatusa ai le ua le tagata foi lele, tai pei o le fuaiupu lena i luga lea sa tatou faitau ai i le tagata e a, e alu i le ava le lati e tuaoi. Ia, se i toe siaki ange po o seki tatou, ia aua ne i toe alu se isi i le ava le lati tuaoi. Mai lea o tala a le Tusi Paia, faauma le tatou manaia o le manava o galuega. O le mulilua i le fafine ua leai sona mafaufau, o le na te faia lea mea, na te a, na te faaumatia e ia lona lava ola. Wow. Praise the Lord. E makuaʻi mamafa o le afioga a le Atua. Viia le Alii. O le mulilua i le fafine ua leai sona mafaufau, o le na te faia lea mea, na te a? Na te faaumatia e ia lona lava ola, na te maua le fasiga ma le faamaina. O lona luma foi e lea, e le soloi esea lea. Ia, na e manino le upu a le Atua, a ea? Viia le Alii. Fai mai o le fafine ua leai sona mafaufau. Praise the Lord, matuai luma o Salivalasi ae fai e se isi lea ituaiga mea faapea. A, viia le Alii. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, aua o le fuā o le ita tele o le tagata, e na te a, e na te le faasaoina foi o ia i le aso e taui mai ai e ia e le Atua. Leaga o le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua taui ma sui. Mea lea, aua e te popole i le faamasinoga tagata, aua e te popole i tala tagata, ae tatou tuu i le Atua, o ia o le Atua taui ma sui. Viia le Alii, na te le faasaoina foi le tagata i le aso ea e taui mai ai e le Atua i lana faamasinoga. Viia le Alii. Viia le Atua. O le tagata la lea, fai mai na te le talia se togi ola, na te le mafaia ona a. Viia le Alii. E ui lava ina ua faatele ni ana mea e avatu e faamagaloina ai lona solitulafono, ae fai mai e a? Fai mai e fai e le Atua lona faamasinoga. Ailoga e maua e ia le togi ola. Ae pe a e faitau le upu a le Atua. Praise the Lord. Na te le talia se togi ola. Na te le mafaia lava. E ui lava ina ua faatele ni mea e avatu ai, e le talia e le Atua i lana faamasinoga. Ah, tagata ua, tagata ua mulilua i le fafine ua leai sona mafaufau. Ia le Alii, a ia silisili ona tatou ua usiusitaʻi a o maua le avanoa. Praise the Lord. O le tatou manai lena o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Tau ina ia faamanuia mai le Atua ia te, ia te oe ma lou aiga Samoa le atunuu pele. Ia, ta le itula e 5, oi, afa o le itula e 5 agai i le 6. Ia, e agai atu ai le tatou taulaga afiafi, tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia, e manatu, ia, o le a faagata mai ai i le tatou manaia o le manava o galuega. Ia, o le savali lena mo i tatou i lenei afiafi, o le sili o le usiusitai, tausi i poloaiga a lou tama, aua foi e te tuulafoaiina le upu e aoao atu a lou tinā. Ia, ia asoa i lou ua, ia fusi ai lou loto i le aunoa, e manuia ai tatou. Ia le Alii, ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga i lenei afiafi, maea le tatou taulaga afiafi, ia ona sosoo atu foi lea o le tatou laoai a le Tupu, ia tapenaina e ana auauna. Ae mo le taimi nei, ou te alofa tele mo si o tatou aiga, ia o le a foi se upu ma se tala ua paopapa i lau faafofoga, tua atu i lau titi faitama Samoa le tatou auaunaga, ia e tatou toe foi le aso a taeao i ona polokalame faatulagaina, ia manuteleina tiute ma faiva o lenei aso. Mai ia te au nei o la outou auauna, Pastor Mike, ia ou te alofa tele mo outou, Suafa o Iesu, soifua ma ia manuia.